Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Woli malon an barkabla foli amrata kadi Nouroudine TV la bela beladina ma 4 men sinen ka radio la men ka al beladina fo bakrenu jombi sidi alatando ana moba ana kutubu ana sheku ana amirul mu'minina El Hazo Cheikh Souleymane Sidibé, ambassadeur de la paix pour l'UNESCO en Afrique de l'Ouest. Moba ko na banko juma kon temini salla akani sura ni aye batta jonsonadi kayra kala ko bi juma sini o men bene utukaro tele mo an kono ma sangwa fla mo an kelena El Hazo Cheikh Souleymane Sidibé adna bodu islamadim ko beladina kon yakorobi keni muso dini ani moba saranu kalanke ko ko beta ko do Souleymane kon ka ko ta ko di arabadina ma ro bakeleno alelon ka fo El Hazo Cheikh Souleymane Sidibé akayra ka ko ni ala sunama bijuma sini jama beladina kon sina ka ko men kon ma kono ni aye sansara ka ko ni ko adno fo bijuma sini ma ko beta ko la mon kan wala ko ni lalli kana sema ba ko na di men arabadina ma binyolo ka be baraka yin ko ni ma ka ben kul funa ma ben kon di karabadin ko ni nafa ko ko ni di dinya ko men di karabadin nafa ko di arkema mo ba dina kala buru beladina kon kan binyolo ro El Hazo Cheikh Souleymane Sidibé ni akon rabo binyolo sanu kan ke fen to bi badeno ni alkara do ko na me ka television ko ni ma fana alna kana fa so beladina kon ko ma El Hazo Cheikh Souleymane Sidibé santan annani kuma kan kelempe wala ko ni mo bablo o tere wala di wala ko ni ala islamia kuma ko ni ka fo do ndo ka fo lenkene ma kondo ka bara do ndo ka bara lenkene ma kondo ka fo lutul ko ni ko alal janto dembe kondo ka fo annam sul ko ni ko alal janto ko ni al fudikal do ka fo denke man dem sumanya ko ali baraka yin ko ni ke alfan ka ko ni mo baye bara men ko ka sangri ka jan ko wala ko ni wodi kama ka beta kala mun ka wala ko ni kala likanta ka di arabadin ma wati belad nan ko na men fla kan binyon lo ka fo alama ni aye jotilli somani anyondolo mo ba awul kan ka wala li fam belad nan kondo ko anyambulo wala kuta ko belad nan kondo angana fla ka fo alama nyasol den ma kama soron kunu ala le bi ala le sini men flan ka to ala la beri kama ka ka arabadin ko na ko arabadin men kala tulo ka duro ito kala lo ni sen kuna ko ya ka belad na o ko mun ko biya manja nyasol den ne ko ma o ko mun ko laban ko te diola laban ko ni muna wala ko ni ala ko ni wala ko ni arke ma ko ni ko ya ka belad nan ko na ko ni mo ba ko na bo binyolo wala li kana sema ba ko ni ko beta ko la do Salman ko ni ka ado ke den sorom sul nyebe ka ke lutul nye ka ke bate mo bal nye ka ke ana dina mo bal ko ni ka ke jamana kunti kandal ko ni ka tra ke bien islam din ko belad ma ko beta ko la mun kambi wala ko ni sansara kadi mo ban nabi ko ira ka am belad nan ko na kalu fo wati na kal ko ke nurin tibi la gbela lo ka tra kala kala la minal ma abu ture ka tra ya musa ben sumama wala ya na ja kan kala si alma wati na amala san fina sangare men ye kunti di anala molu alu yambi kadam na la infali kamara mawro ni ayti momur finya den kede woya ko ta ko la ibrahima sore ga woya muhammad konde kafra wala sala ko la ayambi ka tra infali kamara ma kafra dum wala la o belad nan ko ni ya technique kankan murba kunate musa kunate ka tra ma bangura wal magini sigri abakar ba wal magini watinna ma wurla ka danteli ke jama belad nan kon toro wala kenan surutu di kafra bin ko jamana la tele rezi la jone ka programmation ke wala muhammad sirif di haidara bakale no kal belad nan fo namsulu al magini allah ki marugalo ko beta kula tasabi gbe ko nka ko ni atem to bi adina kana famia so belad nan kon ko ma baden no sanu kalange fen fo ka ambuloni e belad nan kon basi akon fa matuma me mba kana kelen kana flamen so kala mo bala sanu kalange ulu koro adina sen kana famia so belad nan kon ko ma wassalam Allahu Akbar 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 Allah
على محمد وعلى آل محمد وسلم. الله كلا نعمة على موجنا. Undin kulu sahabalu ka ala neman ma'ala mochela kilaya modu la yimelu wala azmulu wala jilu ka ala neman ma'ala mochela la jimaliki muy bafrelo Allah nema ala ma'ajidida Jamamir majine saya frele ni bego melni salatu ka kanka ala nemal ma'ala mochela min kendel sin kage duka kando mi antalo ni ala mochela dan fin lon ni arkiya malon ni ka ansutura wolo ala mochela Okay. Candido okay. Do keto. Keto wuni ci alado. Ka ci Allah kira. Ka banketo wuni ci. Mo bondo melu kira alado. Jommi yedu woni kela jonjudu woto jolla fontiade tubo ali baba kamoludi ana kuma fo wale seni ake moludi ana ko do fanka ala kelendela على الدنيا جماني مهونيا على موشرا تنكي يفنو لي بولاندارو على لي بولودو نالو مولي نيالو على دو سمنا كلي ياتيتيالا مولي سومبي على لا كلي يالو Sandena hina ye che samusulu kono baka jalunya tembero Moli sombe alala kileya Sandena hina ye farkanun kono baka falunya tembero Moli sombe alala kileya Samena tiliye jam fa juluti ala jam fa lusili nenko Moli sombe ala kileyalo Samena hina ye konyanu mayela ka tuyani telena ka ke kobadi Moli sombe ala selo Samena seka sambili ankun sando abalumata kolo Moli sombe alala hinalo Samena hinaka dudo fara anse korolado a debi la du kamfiru dana temenenko Sababu la Dame ye kumala arunyanabi Nentu mahalondo dandibiri mahu Tagore noni woye kumala Dandi mahu se mansame ye Jamani mahu nyafanka ye mansawurela Bafolo ni la isolo barasuma Kila ya bejense dunia kono Kalau kerja mereka nak makan mabar dunia tu. No kila basin nurutin malumi.
laji sologo ben dameluma dina ji bondin ni musulu nyala laji sologo makemelu hene kodi dina fondin ni musuluma kalu fanalu jemalo ko bidisi masoro dunia selama dunia kuno suluma dunia abadi la nyawnya amadi yamen na telekele wolde malolondo dunia iba jama soro nyawnya jama ko makemenu harje kono wolde malolondo na to na Kenya wolema atone kono no mirilema imiri la seiko arabi so yesila alabi jefena yesila tuleke nyoyo laji maliki ponson mamari nyoyo laji sulole saramunto jone jurubuto tumbu alibaba saranu follow bi ollo ne mulle ma bidi masinima melu nyakse nyabene meluma saranu lo ne joluma mentoluma lo ne aradio la alusi mayan solo alusono meye yanka saranu lo ne joluma même tenina la nurudin télévision mafleka su ani télé o chena musul même yi internet mafleka dunia kono abudure sababula nyen sarala alula alu yetengene ya alama ala ko le tunyani alu kana tengene ya laji soloma laji soloko tenetoni alu kana ni mana ya karamo soloma feu alu yeni mana ya ala la kile bantiyama wala yetolama karamo soloko tenetoni kolo masulu yemendi dunia tebe woro nema baranda molu maransa kanyina dunia la banke nyako dunia ni ka dunia na do ko do be ibeka yasino la hanima ya maflebi dunia ko fen tunye sila se kan teresaba telebi sabale kala bi otesela sila se kan ka sababu ke non nabla ni jola juyadi anye sina alaye tonole alaye sina yela sarale fanaye ala sosola aluyella alala alukana la karamo solola layi solo beto mele do londo islamala mi to lo walo de iba layi solo te woni luyi eni kabanne te woni loma ndo ya fiye ala la woni nyalu yen ala le barala jondo ele ko ko wati jamai ma kasra ala barasi mai ta kalama ala bi so yesila abi jefena yesila nyen sarala alula alu yeden ya ala la keni ndema karamo sulunta ye kuma ba fole ni ala de jelilati min kamulu kuma kan na mesu alitele konno masena ni tunya kera karamo suluni ala tero ko ala yen tan nyabo silamalu
iba kuma wosaran yoromi ala di ayira kayle fe ko kwale la ko yetunyale di karamo solo ni afate de beni karamo solo ni abate begeli neni daliba te dan fina mari te benente fo Allah tilake sallallahu alayhi wa sallam ne jone jurubudo tumuru ani baba salawati di min awati dullah adita memiliti tamalalo jone jurubudo tumuru ani baba nindar la kuma dululo tele kono kunyon kono mente aladiya nan kumadi jone jurubudo tumuru ani baba ni ke woni dolla man jonyo fe aladiya nan kote adamadin alala hinale kabo danfe na korote no manye wole here kono alala hina marila hina wole kabo ala dalifin kan kateme dalifin na juman keno kan ko alama anye wole here kono karamosolo ye tumbo anye baba nintuma lolo teko wolo nimme ceda menyi yalo alale cedila di karamosolo ye sabu bansa nedi koni nya fo do adamaden yi ko fulay o ye tasu la ko fulay tasu ali ma fene ka talasa masengana be tasu sengana be tasu sengana beta asa dunya la ban mo te seni kalama mre fe do seni ete seni kalama sengana te sangene baradi sengana te sansaba baradi sengana te sanrofla baradi ka fote gomara sansaba san lulu san tanke nye kalisa ko ku ibese sengana sono ebe sampina nke barala modo ye chawuli kele pede sampina no ko membe se kala sengana de atobe kene chindeni ibe sampina nke ye barala adamadinye chawuli kele pede besro sampina ni chawuli lulu sengana do membe tasu kabanka tasa di monte Senegal mbamuli yewolo bi memba wata mandara ka hari jenen solo ka sangene ni amponya afana faroli odi bayiko ko ke sengana di konga ni angere kono lo fili ba to yere ya fo men kala ko fana may na ju mara fon yen kalu yen ko kuma do dina kuna ti kuma do kuma odi Allahu akbar ali ye fara kuma lu fola mele dina kuna ci seke la do wote kala seke pali telembante la telen do wote kala telempali ye adama denche man ya fo kuma ko fona ka soro ne mambajo nalma kuma wo boloka apala wo be seyni boson yirikama hanni ki ibajo le boni asutura wo kabo ile la nyafo ni mabero anye silama ya jamana leka walillah anye dina jamana leka muso silama lu kenen ka karite la fa adamaden cɛma ni basara silama muso tɛ yɔrɔ min latɛ bara lu sɔrɔ adi bɛn y'i ma i ba feere la k'a bɔ a nɔgɔrɔ an ye diina jamana le kan katɛrɛ tɛ ba tɛ ma katɛrɛ tɛ kan kan ka waa kɛ komi diina musoman tɛ karite kɔnɔ a tɛ jamana kɔnɔ bilahi kuma ni hami yen na a kudu yen kana a fɔba ma lɔ k'a ka balawu kuma le faama lɔ fuido tena la sela muomba fonata sebementi nella okotia lo barakwenda nala ni kanda idike solidadi ba iwa ba leke judo ma ko sote fu ko se dina le noyi woro sengana te to le kodi sengana te soro na sankre ne fa ko nyele
woto maka oni bidan marasa ni men ko ki fala namra yi fe wuri mabola ni na dan kelle sono ika to da ko men do ida ta da bolo madama ne matunima yese do dema madama ne matunima yeji jalema baraka te to lo ke woni ibake baraka ni na mo jonjon do fe ilwa wotia nan indo ye wole do mali ilwa da fe mo do ya lamra mo do tiri ya do ala do wa wo fenen la ko gbele ya ilema ni adia na mo la ko ma be ile son me ma ye fe men ko ase mo re taso Allahu akbar ele fa dum yi ifa baraka de ko ifa dengere ye woti yi fa do katini de ka baraka bilindo ifa bolo ifa do mara nyabo dengere fe meni le tebile de wolo fo ari de ni ifa to no ni ifa la baraka ko a den fo ari me do ma nyawodi iso be kala wolo da de ye ba ke ni ni fe so ina do mayi iba baraka le ko sadi fentu ibolo chelu kini la bulu ibulu wati masi chelu kini la suno wati masi nur din islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam achete dunyaro medi senne noro jamala sunola kafira sunola kabla achete dunyaro mendi senna jamala kununa kasoro kunlota alula fo ala kele anye chelema baraka yetu yani woro ni babaraka ko ibabara segeke kina kwa meki masen ko fona ma pajo o miseli ya nyondo do fenanka nono mu kartonen do sawolo ka wada abama kwa ka basinji membi ko nono mu kartone woni ko da abama ko hakebra kwa billahi ay wotoni ay dunya la batele be no wotoni kay basimi kini ni manyumako ile banka nono karton san loro kawodi ba ma kwika osinji membe kiboro hake buima ko tele yemo bi masen ko funi mi bajo ay bi balle busa muso kaganka fo je afo ko funa ma bajo ay bi balle bu ay bi rakuma ju ba fo ejere la sey sundo alaye ye banka ya fanyini e bi rakuma fo asenkana kuma fo ibolo woni bite iti jere robe ala wuni ni samol di layla ni langa yalla ni jinini nana silende iti jere kontego Allah wala ni babaraka ko ile babaraka le ko ili wadendo yi badendo lo woti baro ko ni o barake fugare kwadi o tante foyidi fotolo anisra o tante foyidi fo kafindala bado ani damujo ni marasibo o teso be minala ko ni woti baro ele do yi babaraka le ko ni afeuro kafe so ibala ido jala ka ade fogare mewali ka wole ke diana kodi ka hina wala tuma pe ni bako ye sawabolo makota ale sawa mento di fene na ka ile ko ko di nyangulu tete fene no ka bife nur din islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu baraka ye jine nyaro jine bini baraka jin folo bane dona ka buru woni ke kala bini buru woni bani kala kala bini ka banka fengere ke dinka folon ko te ko la bini alu bane o fene na bini na baraka to le ko taxe o lane
woni yirika woni tema fiye denka yesi bana ko nyuma woni meye ini taxete fo yesi tamala wodo ko nyuma ni le masi bana denka kuno ko nyuma en wa be denka ba baraka ya sula men ni sene bana denka kuno isini tamala woni do ko nyuma febe woni di warata ni kata na sede ibulu nyambo ya nyawulu te ko makuma jamfam sensini ni jamfa kuma sini aba fumulu ye yoron nego ni ala yife fene tira yife bate de ma yitolo malo la dina kana lu yitolo malo afriki dina yitolo malo adamadi nyali bala ni masi nyala wutila tasula adamadi nyali fala kanyali ki fala ki fa sutura kate fala ni masekere la sele o ma tasula iko do ya de adama nyadi bembala kake bembala jondi kai bembala kini ni manyuma ko kisi ko makoro kini ni manyuma ko ele masoro tumami ele mabla tuyaro tumami momen ki bemba jonya ka motia ka bo fade na mayele dakoro ni ile kera kodi na do ni tolo do ko ne ki bemba sutura ibarake otila jonde yani no farate wallahi billahi tallahi ni madamu la men dalila mo kolla imadu malata mo koro men ka du malata ila mo koro ibadru ki men karaba bonya iri ki ka bilije kana billahi woni ke dala faraka bu kana kara mo solo ye jonya men na jangana me jonya e baji bali ki de nyaka ne fala jangana le nyara on fala ni wole jonya la ima ye lomi laji solo bora maka lomi unfa kumara bate benyana ako ndemara na kabo maka anapa hijini ngotere akoro keme abodo lumaya mento ko fandala jisiribi nanara amajo akoro kema andanda akoro kena aka akoro keta ko menne ya fe nyami naka ko to akoro kenya ka akoro ke porota akoro ke anu fe na ba fara lo mentala to ne taleka ko dunyari bo mutu ko na to herelo ko te baralando ngoro ke ala ne ma ala baji moto folo men soro ne mbolo ante bakte tawo na moto folo nka men soro demisa yaro mamso fudu tumami nin kan si moto ka kan ko ke chen ka do nyana suma do few adama de fe na na se ma bi andi to bor fe ko jaro nin ne le ka bor fe ndi ngoro kema ne se ma ne so ka le moto ka sinjiro dia ko so samfa de sawana sandi fe do so fala no ken ala le ko so alu senna to ngoro ko ni kono alni jo nyamre do ne albake bola se horoya samara ala bolo ka se ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayi barakate bonedi baraka makabandi ale ko la nyami baraka ko la nyami abisusuma yete na kuyalate danka namara danka ibata ito sufankana yeto moya nali matuma ye ko la nyami fene ila moni fiya tebe na nyakela tene fini do kaburu danka minde danka to basa nyafo be adon to kaburu men ko la jisole le kafri bi men fere to danka to kaburu ka bi men fere do akaburu ko ka biga kan bi wo ni kana termo telala kana abe jofa ni men no kana tera idi nyeme fola yo bolo nyini ka kala foli fela anye danka matanka afanfa mai ole mo bara se ya se ngundo pour ye jere masirika ye kunde katro ko tan do no foka baraka de yini ama fele bi lay bangali ka ba ma fele asiro ama fele ala mo baya wa kanyamima ala tebe na kunya rasulullah jamana mansabu te ko gala bi nar ma nyini ka adere tene foro aka karamo siriki de baraka ni adunya da karamo siriki ni ki si ko ma o perene bo maka samara do se no wo
aka wati men ke ko ki baran do susuma ki ta ko o ta men na ni woro ni ya fe woro ile ta be bolo ani ma do gore ni ka mo ba le ta ko rasula no ti islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi man di ka banan ko ba do fere fiyedi laja amadou serifu ala nema ala mati ko lo ma fo kante frère mais mo batte pe ke nyon ka mo mande ka dai no baraka ni no batte pe wallahi billahi tallahi la jamaru serifu ka fo nyelo ndoro na ci la doni ko la ji solo bara doke alwa fa ye ko nte be ama fio men ninne tunu la lobi ko fe me batte bolo kay dalo wallah ni wuya kera kuma ndo nyeme fara la nyen din tabakara ti kiba mo baraka nyine na baraka bingrani na to ko ndana de karamo suba ka do nyine wo fe hanin no tele ma be no ma ka do nyine wo fe na nyine no fe di men yo la bolo ka fe nyewulu do abraba kan ga mo bodu hanni karamo tele julu tele benen make men yewulu la bolo ka fe nyewulu do nan ni woldo fere be make tu yani nyakoro jangana mo balu hanni laji maliki tele benen make ka fe ye jangana mo balu do ka dawulu la moy fa ko so mbawo be jaye nyakoro mbani fa i ka di no te benen ne sangaro no de islam ashhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كما نبين لنا يمدي أبي يقولون أي بسوكا دمسل إبي موريدي إتي موريدي دنيا أسكالي يدي إبا بودولا إدي لو دولا إبا بودولا إدي لو دولا بركة تدمو إدي kun masidi tɛ jɛnɛla waso tɛ i b'i yɛlɛma tɔ minnu ɲɛna ko baraka di fɛ baraka dɔ ko b'a tɛ dɔn mɛ danka di na ko yali ani baraka la k'ale ne le tɛ dɔn. Adamaden man denkɛ kanu ye na ko baraka ye n fɛ sɛbɛnna ko b'a tɛ dɔn min baraka d'a f'i ma ko ne ko tɛ dɛ ko i ni mɛn den dɔ k'o di na sisan danka di na ko ne le k'ale ne le tɛ dɔn. Ayi mesi ma ji. Bakebolo dem abi mesi maji abi pola si nyala si moy baduma be la deni polo le suka hanni moy da bokono amandi ide moduye a fene duma afaye yi kala wula jonde ni eni nyini fere so ya ni na farate aba basidi bolo na barako me ni godana adi nyabo mbabe tusubaji andi baraka nyine baraka la kila tin fo din fo feni nyalo baraka ala baraka su baraka ti me ya to o ba se su ni lo su me lo tedi kai lo su lo me madama baraka ti kele yesu tema wati be mu kanda ko ay ma fulo ay fulo di ma wosan ay nyalo la di ma wosan e fulo kele di kali se kele di kali baraka ti lay do lo baraka ye men fe men ka nana falo ba fo lo mi ko man ken ne kon te bi opération lo suwo mu mero to ko be kaluka baraka te ko ne di den ani baraka ni mando dunya la bangalo baraka ni mo bra doya baraka ti fana doya baraka ni mo bra doya baraka ti fana doya foni hankili to yo ne do baraka ni mo bra doya baraka ti fana doya nando ma baraka ni eki bol mo la dunya ko susuma ni baraka te atana ni nabo ya bo lo ndi misiri be lo fale alamatin no kiji ni subasuma la dam kisi e mo ya sida o bara e do suta matini tama ndo maseni be kala yancho ni le gina be kala seno ko foni ne le mator lo ansena kam fala luti foni ne le mator lo ansena na folo na ne ko kala ji maliki la lu kala ji maliki sawori foni ne le mator lo ansena ka singi boti bro no teni ala le nyina maranche baraka Allah ta fe bara yilo yende mama seni kelo nimbite bara ama ba lo redi
nyalo iban na muni ko sen ni do wona do te ko Allah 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 la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayo takani anje barakani wallahi billahi tallahi anje barakani nyalo anje barakani karangote ay woni ji ya ko kuma mena diga woni ji ya problème ka kanno baraka okay woni ji ya ko bamanan kanno baraka baraka le di karamo sekuba la ndema ala ma jidida wo ko ke membla na harije do o te fula bola wole ye ka te wala jodi o ki masen ka fe men ko kangan sekuba ka ala to me o bundi wala baraka na do ala to re ko ka ala menace da ala na gana mo le na ko katina ko le kangan sekuba ko katina fo fe baraka anye baraka ni ne man ne do ran jite bidula wallahi billahi tallahi amma fele generation no jene fole ka bori fen sono generation no ka bori fen di ila mo ba do mayle tuisema jene fole ka lulo na folo sono generation no ka to luanse la ka loli ke ila mo ba lui atu boloka we ga mamile me wi bolo hal nanga tele mamile cheme do bolo taita kene wona la tawna fede tuisi mala fo kala isara usra badu ni ponsondo avion gena emansine na avion makorana no le islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam baraka ni mansala ni mansame mulo avion to Allah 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 la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi Awara jangana ini kerumaka. Awara jangana bani kerumaka. Namara soronde ini kerumaka. Emara masoronde jadi kerumaka. Barakatiki ini kerumaka. Barakatiki ini kerumaka. Barakatiki anatiki maka. Sini ko me kerja kan ala kai. Bodo ye ala le wole jone jurubuto tumuru anibawa badim ni ka baraka ye mola halni woti mandiye iloja ya baraka ni do masa baraka na Allah la temen bana baraka sababula ikatira wo kero nyafo adama demi baraka kele mai baraka kele ni tunya kele le finsu kele ni ibi jebe baraka kele ma baraka kele adanya no le polola na manya no le polola baraka kele ba adanya no le sena ni mafara barakati kele la baraka kele adanya no le kola sayabi mina ki to baraka kele ka kisi feneti wallahi hadi kafiri fi menti sanila naga feya bana faro sayidina Musa ka toro me soro firawuna kenaro annala la denye men la ki majannai ala ka wole noro do ko baraka do sayidina Musa te wole ka Musa nya ba kayaro
firawuna ba tun b'a kɛ domuni kalan ko firawuna tere ka di sida de k'a bolo dɔ si a ba dakɔrɔ sumankisɛ min budutɔ o bɛ a tɛ rɔ kafiri le tɛrɛ o de dɛ o k'a nala bato min kɛ o diyara ala ye ala k'o kɛ a ma sansan de ani seyidina musa la kɛlɛ wulini a ka musa ɲagba le fefefe tɔ tɔ ma tun ɲagba la n'a ma tɛrɛ ko ala sɛbɛn de tɛrɛ musa ko da tun tɛ se firawuna la mun de ka kɛ mo i ba baraka ma ɲ'a fɔ adamadenw ye adamaden k'i n'i waso fadiya b'o la k'i waso fɛn fɛn na i waso baraka la ani ala ɲɛsiranɲɛ ni tele ani jogo ni fadiya b'o ko n ka firawuna min ko fɔla nin i y'a dɔn cɛ de tɛrɛ ale de a tun ka kɛ dumuni na firawuna a b'i sisi fɛn dɔ a k'a bongosi bɛ na don a b'i sisi fɛn dɔ dasi la ja ɲama bongosi de su d'o ma dunya cɛsi mana dugukolo kɔ kan min dasi la janya ka firawuna dasi bɔ firawuna b'i sisi fɛn dɔ a dasi tun bɛ su d'o ma ala janya ni bongosi de wala mɔdi a dina mɔdi se firawuna ɲɛ Allah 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 Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala nyado be mɔdi anye baraka ɲini ka danga matanga cɛmɔgɔba minnu ye bon kɔnɔ alu ye hakili lase olu ma baraka ka ɲini de denmisɛnninw denmusoninw alu ye baraka ɲini den cɛmanninw alu ye baraka ɲini ɲalɔ alu ye baraka ɲini ɲalɔ baraka tɛ ko bansan de hɛ danka maɲi danka a fitina ka bon tol di cɛbɛ sɔrɔ dunya ko ko la dankatɔ b'a sen bolo ka a di sigi sɔrɔ a la danka maɲi de tol la fɔ ko ko ma ko mara tɔl sɔrɔ dankatɔ b'i ma don i bolo dɔ la wala kun dɔ baraka ti tɛ balo la an ye baraka ɲini muso jama min sinnen ni a b'i cɛ bɛ baraka ɲini dumunifɛn duman min bɛ sɔrɔtɔ e k'a ta kɛ o bɛɛ kan de a diɲɛma yɔrɔ n ye question kɛ n dafɛmɔgɔw de kun misi ka bon misi sogo yɔrɔ jumɛn duman fan bɛɛ de misi fana jumɛn duman misi bɛɛ de sogo yɔrɔ jumɛn duman fan bɛɛ mun de kosɔn biɲɛ duman misi fan bɛɛ de mun de kan misi biɲɛ diya misi sogo fan bɛɛ de mere kan misi biɲɛ misi sogo yɔrɔ jumɛn de tuma misi sogo fan bɛɛ di ali ko biɲɛ mun de fana ka biɲɛ diya ka tɛmɛ misi fan tɔw kan e ko ba kolo t'a la Allah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu mun de kosɔn ala ma sɔn kolo ye kɛ biɲɛ la biɲɛ de sabari ni kɔnɔlɔ lɔ adamaden tɛ baraka sɔrɔ ni mi sabari o de kosɔn jɔfɔli jankaro dɔgɔtɔrɔ dusu jamana ni biɲɛ jankaro la ka to hami ma jankaro to bɛ yɛn na mɛ ka ala ma basila kɔrɔdɔ fili do ala ma basila ana natal do ala ma mafara ana gele yalo ala ma lawlila nurdin ala ma sabatira ana kɔrɔdɔ fili do ala ma basila astaghfirullah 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 allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله
العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بيهم فوق أيها فوق سيجرين تولينا يلا سبوجي إلى saya boy jalo saya kamaran ngal kame bunu ayya fa amri darla la mawlidi ko malo ay ta to ko ni ñu ale ma presse ko ba hanni mo mawlidi ke mawlidi da yi ke amo la ko tew ci la ko lew halni mo mawlidi ke mawlidi yi ko umra na ko ni ne ke أتدري من الجماعة على ما على من مديان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم لا سبيل nimbolo kera fewore ma kasoyde alate bunya mi yembolo bi ye bunya tinya nyesa de oyalo alamaran sara ila sila ila bedefende dina ludi nin kera dina ko lankoro no yalla na herende heretana lullo lagi solo lo ne yoro mendo ni bunya de lo ne de alle ka bunya duma yo bunya woti ya ne sanya la sumaro alamaran sara ila alala ni senan dona njondo ne ma tisendo na ile ma yen kalama jo mandi Allah to mami nye fankele mendo e kele de kan yoro yen kalama nye muy bolu fadila to mami ile de kan yoro ile de bono wenda yen kalama ulu nyate gberomi ile de kanda kan kan botoro lu goro ka herelu duma yen kalama watila mo temfe to mami sino wati mo temfe to mami nasalita bika yen kalama yen kalama wati la jama nyawusunu no tumami nyawusunu jama do tumami ede de jewode ko no bana kala tanka lete sindira la tankala e bi bolo mala daro jime ma ko di ko no we e ba wo yasilo mi do waye la che ko ngore ka wala daji ka ko de daji e bi ba ala do ki bolo mala flanka fo ya fenu no ma kuile nyonche kunte ala du wilaya la danfien do kan wala fadiya ni wala kore ka ko itadi wodi malo ki sere ki jiredi ne do mbola wala belo e ba woni ki do sidi te e ko doka do bi ni to fa ko e ba woni do bi ni la ko do ko ba be ko ko tina
iba nyina wo ko tama me no atonya botodi ba joni ni rano do yela sunoro wo o da yenne ne bebe ba me akudo ba afona ne so ka ga do di nyela ala ko hangini na ina o ra ci so akuna ko to akudo ba nga ngo fudi wala la ti la ni mo ala tele la ulu di wasamba ti ko golo le kala ne jakarla hanga ni ji kela o ka di koro ka ji ke o ka no nyina ni mo ala la tele la ala me ka tele la mo na ka sa bona ulu te go moyida ani ke ko fula di masu bo su da ulu di ko me da la sala mo ma fula ka voya ni jela ala fe do ni fe ya ni ma jela ala fe tronika ne kini pende kanati ka kan sombe ala do ni sombe fe wore karana mente ala di ala ya be ke molo malo yadi anye jom bene de do jom bene araba la ban so ma fe na ye tuyaro abela tene ye ke muyan la kura kura ya la araba la ban ni ke kara tuyaro ayu ye araba la ban tin kra be punti de ne kene to kan ye la tuyaro na ka tira ko so ma ko ni pasi ko ye tuyari de mbaran kenadi be ke jamana ko te latine ko te afrique be jinani mogo ni tinya kara pasi ko do abiya araba la ban ko sirin to kan ni alusira nandalu kono lahara nallo masembalu njala ko jila bo kan sombe ala do no din islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam fenfentere ni sanyela mando nyina sika bo annal bon sonno ko te mola madama sombe ni ala le do ko te mola allah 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 ede na kidi ni na ba ko lo te kani ne bro mo wasoida ele me ye bolo do be na cho kire ke na sabani ko ele kote ba ele yo la kire mentana kire wo so ban ne do na ko ase kabene ni ile ti na fato su do de ko ba ne ke la fi na ka tulu ka kan musodu barabi tolo na sugu la dine no bra fo ko fay bariba o kire kunu la ne yoro kuma jini toro ya baraba ide banda wuri ko ku winyu wala kini si wo kuna kuma kiri kara fola tama ye ji maye misite wore ko fla ka fo ka sia hangide ba jangoro fadita dahala ne jini ne ila ise mwaro jona ni men ko kala ne basikola abiye basil labo kala tede boro ne ngu alakili ifene ila basiso ni afa ala yengum mako sanji la militi bisaba wala leer kele ifene afu ila basiye ku itafe ko sanyena na goyara na nitre basiso noru de islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta sama wodi ka go sama le do na o te nuru din daro mois de mars na doy go no keran kende ni nan salete nka menke mois de mars timeni da furi ko ka ira ka molla ko tele mani sama man same bolo ko an son beni wolo la ma ko ba sama ka dace alhamdulillah ma ale ala mana ita bolo ele me dola iso ka woni na ko hadi ngolo ku yentane o so ita ba o fe la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi modo wala misili la flanka fole modo ye hiji la flanka fole modo fudusidi kutuba yele la sunni tele flanka fole modo ye karande karana sunni tele flanka fole modo ye mirabi do sunni tele flanka fole modo ye yidi kibaro tuma be ko me kar moslo lo ne nyame flanka fole manya fo adama denu ye kele be bana ala nye fo flanka fo ya kele ba suba wuli ma bari ya de anyam ma bo flanka fo ya ko la ala mara saraina nya fe kan na kuma yana man kan fo egalo ni la bigine sine da se bele kan wa ko ba san sara ka fo ko ya se
kara wo solo mo wati rasi men ya radio ko itolu la dia ni hankili la dia to no se ne bongo ta men no ko tewo sansara ka le foto mo ba no o banu no de naso woti ko wa misri dola dabalu ko wa kutuba de nga mo ko ma fo ko sansara ka bo mi ni ko fo ko sawa bale ko bo ka kanga sansara ka bo abando ko la ro den awra kra musulmo mo kudu ka ma kudu ale bale wala la hine ko kisa billah ko sebe mbake me ko kra mo bravo musul ko ni wala fa ngara ban tan de bla fisa bile ko na me misri ko musul la boro bilima ba chanta musul ko ni wala se kra mo suloma ko fini wala fisa bile la waro ko janta Allah wala go son ni musul ni doni nafila yi gambi ko sayti sunu suma brada mo dini islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi men ye arajo la mena ani men ye tele ma falala mako donna nyo hol jama'i kuma do ngono nya fe kadi modo ma men tadi mane beleti to mulo mako ye sife na sife wata sife wata ma fo de ngo wakile ma fo de ngo de ngo sife wata mana shezi ne shezi adama disi melo ka alaka name ki tolomalo kuma do ko yi kan nya fo ko men fa ka men fo nye e la sife wata wo sadengo la yina kala to la ke ay bana la sife ni mango ndabla la adina le de ay bana la ni ni mo wala na la ko lo be ko ndake o ko mo tro lo wai Allah ko sifi o wata nga mana sezi mensa kabini nyemmeto wala wole bara doya akasia santanebi sifi ko bara doya jama men sini na fangre sini briki de kan sifi te mol bolako aluna sifendi kuma men kono feme molo nyiso yi wabli bosol bi Allah sifendi maliye no ay tolonna Côte d'Ivoire ay tolonna boke kaba ay tolonna mumma ko sifen fenana atemena de meno ko teri meno manna meno ko teri nay kala me goro ndido bona ka fo ko tiye no do na radi goro atoni ngele goro de ay ali sifen wata ni kele pe ka je telu ke nyalo okay akabo femen di ton newul ale wole kabo ni kele pe ka je ntadi nyalo wata ikake ne banko afala dike ima ke ne banko afala dike ne le ko ala nyam ko lo nan ko yake na aina di aina siferi santra ka ne wala fokolo bal karim man sala la yisulu ni man salamu mfa kasinji troleni ki nyawlu ta trolena na chenengara ala yenji te kuma ni fone encore nefa kasi nyon troleni aseko la troya dolo ki nyawlu te si nyon trolena na chenengara ala nyesra no wenkela ya ko ke molo yadi ni kame ko sengana tala sala ali to no malo na de sengana ala barakala kila de folo de fofeli itolo malo nefa
ka adamaden ye ko lɔnni ne ka di sanga diina lɔnni ko hasidiya a ma seko kɛ k'o daraja kɔrɔta ka bonya dɔw ma n ye min fɔla nin ala i kana n jɛbi ale tɛrɛ lɔnni na de ye ka lɔnni na gbɛrɛ ye k'i ma di o ye mɔgɔ m'a tan wɔrɔ n'o kɛ ni ala de ɲɛna n ye kuma min fɔ ko dɔ de n y'a ba tan bɛ minɛ ni bolo kɔrɔ ala satɔ de mɔgɔ k'i sɔn mɔgɔ k'i bali la sa ala miiri wele n lɔnɔ nin nɔ ne ba layi solo ba de ko dɛ a lanɛ yɔrɔ min nɔ bi se t'a ye fanga t'a la tungu ani baba e de la juru sara ye tunya de julumanti bɛɛ tɛ la juru sara ye tunya de ne ba ka lu sigi kɛ mɔrɔmuru don mɔgɔ den bɛ ye lu o kɔnɔ k'o don ye namarama kɔnkɔ de bɛ la nin de k'i ɲɛwulu tɛ wuli kɔnkɔ la k'o t'ale la bon kɔnɔ n'o tiɲɛni kɛra ala ye kan jɛbi de ye kumakan to fɔlɔ ala miiri deli n ba ka fɛn bɛ ti ya a sɔrɔ fɛn na haraga ka wulu sɔrɔ ne mɔ ifa kɛ n dɛ a ma kɛ ne fa sutura de a ma kɛ lu sutura de ka tɔgɔ de fama n'o cɛni kɛra ala ye n namaloya n'o dɔ cɛni ma kɛ ne la kuma nin kɔrɔ tɔn min na kɔrɔ ma ala bɛ daraja wɛrɛ la tɔn nin kɛ ko mɛ ka bɔ kɔrɔ ma ala miiri wele wuludini morikɛ y'i sigi bolo dɔ i tɛ wuli i tɛ wuli a ko n fa ka nin nɔ n'a yɛrɛ bɛna n ji ta waati ni moriden la a y'o bolo kan a tɛ burukini ɲɛ sɔrɔ n'a kɔ ba kɛ fo Facebook telefoni dɔ t'i tu a y'o bolo kan a y'i sɛbɛ don burukini ma alu y'i jogo fɛnɛ na ɲa alu ye ban ka diinamo ni mɔgɔlu baraka ɲini wallahi nɔrɔ min b'a wuli kan wɔrɔ to yan nɔ mɔli t'i diya ɲini bɛɛ ne t'a sɔn e waati de bina ne yɔrɔ dɔ pɔpɔ i bɛna se san pɔpɔ i bɛna se san Facebook an ka jɛlɛ i b'a sɔrɔ min kɔrɔ Facebook t'i diya ɲini e ma américain nɔ ye kilala naka wolo kalo bara na pasi ma filɛ k'a su tɛ ye bi Afrique kɔnɔ mitama ni mɛ ma filɛ kan mɛ ka siya ka se na pasi lɔ kalo bara pɛrɛ an ye baara n'an baarada tele o tele dala 200 dala 50 kalo sara an ye anara nga lay ka ba kuna te kiri ngona message ni karamba ka kara ka adama binanga fana bili momedi shelfo ngona karamba o fana na kara ngoy mayine ka kono ko kon sara to tele tele chema fula bilo no mena woni nlo to chema na kayo nya fofolo ba ibra ne tay chema alu dun do ne mo yo folo ayo nya fo ko biya dongil dalay ni amuso chenu konye albania bo men fe biya kono ko ka wuli la publicité la teme na page ka parce que na yoro ma fle ngoni aba ko ya ma ko muso chen ni na téléphone am te kali kali ngo dala te ngafula bidolo wala woto le de waya Mohamed ya afasin bita na solita ama kengile ina de bata ko ya tamatu ka sian fe ba Allah Allah musali barakuma Allah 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 bayatuma Allah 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 la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngamini jamaah mi arama alamini madia nin kamban na fulo wodo la yoro koso dina koso jama men na ne mi nyafe ka kuma nyafe ka kuma ala nyafe ka kuma mori sansaraka nya bola ko fe ka fo ala de barakalo na kuma kan tu
arnaqueur tubabu kan menu ye molu manega ko sansara ka bara fo kalulo sudo selilula alubuni café par ni tolo bari lu kono alubuni alla yoro wujugo lolo ka telephone ta ka karamo solo la dege ka fo yi ko ne le karamo solo di ne le ka sansara ka fo ni nanne ko la keta ele hankili wuli bato dulu referendum su ke selila oro fo la fo ale karamo solo bula moro ko anta de ni ko mara se alui hanglisi ni men kala kuma kanda me ni kera men kala karamo sulu ye mola na ka chenni me mo ki men ki di konde le karamo sulu di kuye sansara ka kiya afrela na ala orange moneta afoki te kali ni men kera nyera ko telephone na ni men ga imam masoro fene hali bakaro ke imam masoro telephone ne ko de dusuka e ba masoro do be habiba ibrahim mi prese ku muso do nala wala ka bo sori na mortani sefa million fulani ko ay ko ko si bena on na wala do ko ko mo solo ko kan ni ambana sudo sadi ni fe wila on na ni hinna kan nyaalu nyaalo ba ko ma ko ye ko ima ko ye ko itu do to re ba yi nyaala kan ni ko ko ba butani ima ye de gene de kibla de bilu men kibla de bilu to ko ko fra fra ni nyaala wala ma ala ma dia san saraka ndanya folo ayay tulo mawlo de ndanya folo wala yusululani suluda saba ni ala to men wuridila jumalo o damina sabale karamo solo kono lisa men kada ta wakile wuridila o di ba o ma be ki to sabaka ko mena sababu itu sabaka ga ila ko ti mulla ko re me ka da sabaka ni wo de bulle mo ni ma fu de ti bulo solo da sabaka solo da kile ya challe yo tu bulo luma e ko nyenu fala ni wati be kibaro ko manatu ma mi nyenu fala lui kibaro ko nanen ko solo da kile to luma bi sudo sali me kala bi sali jimi na wodo a lum folo ye woni kesidi ala ne te ko melo ni te men ko makana mena a men fola ta lo na lo ni lema mala woni kesidi ni sali jinde tala yeddi na yalla nan fadi ko yesla yalla nan so melo yende yime kanuna na fadido yella banno ya neye ino mbala dunya men fenano yo no ya manta fe ko bela ya ye kado la haralo ya kono ato solo da flado o to misiri de la solo la tabra ko men to no solo la buru kala tan saba kawati karantando e gadi muri karantano e gadi e baljenu man ko ko karandeno nala man kan wati ni muri karandeno ne baljenu be barakaya jogoro ne le kafola na man be ma se wala di nta sini la bonda la paketo di pe jantu la jogoro buru kala tan saba kawati karandeno buru ye bola furu la nyami kala yani to yani do beleno abi ngorobo e la buru ni bo e hami fama e wadi tinelo mo ali adam e ka sugara songola ka tabarakala ya dalmo buru do na furu ko nyami to yaro ka bankana la kala basumayama
ne buru me folanki abo ni ka bo abo ye bikita ya dati sebe gwele ya mi fe bolo ala keto ala sumala tene ko me buru sumali nyami ne le ka fonale nindo kera folan ne kuna kasoro dina le non lo la fola konna ni fuila moriye Allah fen ka bon la ne wulu ka ya ti ambe bolo ninne kera na kun fe kuma lo fola sisi lo lani le ala le na adama de no kata bola alu kata bola jigi ni kun fa ni na ta mema amma fa se ile ala le nya ji ma fa ile ala le bolo na ta ma fa se ile ala meye yi adama de no bosi kalu bo toro ya no comme buru la ko la folo la toro ma nya mema ka kun do suma ya di su suma ma ala yo ken jamaye buru kalu la no ya ñebe folani saraka men fotoni ñere wala samu ke ñabola men mo sita kalaw kami saba ye fula ye kelen di salima wala dama ibadi mana ya men jogo salima wala la kelen fula ba do fara ato kelen yodi alimami ma ibala men jogo la e hanifo ni do ka baraka mollo inya fane men fene na baraka ro ila quartier ko ila so kono a jogoro yewa adi wo fene ma do ki abran moya eba ka bola fene ya chale ye seriji ta ya di serinyaro ebe musuli be cheri kamiti ba kana dagala ya di mara samu anke ni kami bola njere yalo sisa manteya me ye kami bola te sise bolo longole kuma longole ko men ne makara laisulu ta sino meni hadisa gramo la ikote ngoye kami daraja ka bo sise tadi mo me ye sise jenni sana lolo ka sise jena la duma wala ko kunno harije di doya bay ina wayta ko di yalo kami hamini jama hami ala ma no ya kono no filu ala ma basira nanata amlanata ala ma mafara nagala ya ala ma lagula nimme kakabimbo ka ala saraka menuka nya fola ala do ka cha ala do kamin si kelen na idu waye hali bake kaburu ko riba dume kabi ko kan dunya harjema karti harjema kabla harjetigi alla bongono harjetigi ala te la bonson do ko nya harjeti la fetuma pe aba fo ko bolla de bo bari boybara saraka me ada kayni de yala be abo silama be abo alu yabo ala yaluma ko nanya alu yabo ala la hina do anni torote alu yabo ala la hina yena ko no yelama na do ko kono alu yabo amara sanjiri kam meke alu ye saraka me no bola na kuma koro be fe ko la korosi ko me no tere pedi kan na te dalila alu yama fele bi toro ko no tere nyame ma foro na te le be yere konte ko pente ke ko di longele be ma ko te nya longele be su de suma longele ko ne na nyama adone dunia kono don ne makado lahara alaba du yema anno lakari muhammine jama hami alama kono no filullo wala mol basira anna tan wala mol makka be habi fo agani ne brakani ne ko de ni deme nga kamisa ina mana wadi mo ma folo hali badi nani fama o fena malu ila le mami folo le widio ongo ikoroke me ila bongono hanna tife ikakane ka parakani
ifaroni hanna ya kabla kuna natife ine du malata ko ya baraka nyini ala isra نين سيدنا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تصبيها من بلو كتصبيها بكم من فوق أن يعمل بلو كنين وقالوا يا لا يله أيضا لون بيقولها ما من بافوق كتب على ni na makadi ko le tanya so tamana gugulo ci la camera ko dum bon ni musul tere boy fere jam ni wuju kilo Allah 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 la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ikabu ibuno kinindo de nyekuma men fara sisiro ka lo tasabiya lo maki ni ka wurundini ke ki seni sudo ki makase alanye ko melna ka tasabiya ni la fani tu kana isi ina ya ala ko femme sisiro ala le do ala bola ni mawlidi dia to kala Allah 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 la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أتونا بولا لا أن يوم تسبيا كفي كويا أن يوم بولا إنك أنفع لو من كبولا لا جو بيتا إنك أنفع لو من كلا بولا لا جو جمالو aka feme kare vanna wolo nya fe ko ko na ko ta di mono ma ko ndala wolo ngamini jama hami ala ma no ya ngamini jama hami ala ma no ya baran kalima sala ni ma same mo khayra shama ala wolo ni ko ala man den tiene no ala ma dobe den tiene no lulu kono kabla lu kono ala ma dobe du so kasi me ye musulu kambi te bona siro ala ma no ya toro ya men ye lutilu kambi lulu kono ala ma no ya gela ya men ye islamolu kambi islama ya kono ala ma no ya la toro fense mana kambi jamana ni kono jamana kenka ala ma la wulida toro ya men ba ke jamana tini jamana mara mansab toro ka be la president alfa ka ala ma demena anna dina kuna siru ala ma demena anna mo golu ala ma la kono mo gola mo tini ala ma sabatira mo tini ala ma sabatira mo tini demena ala ma demena mo tini korata ala ma korata na jangana ki bolosi lola no koro noro me jangana koro koro ma mo la ko tewle ala la ko le woni man saye bi jangana ka ke mana ke dunya fonfa bale ya men ba ke men fe ko ala ma ndo ya fulalu kan de men jangana kuna ile ma fuladu bale ya men ba ke fulade no kan Allah jamana ko ko ala ma de men la be kan jamana ala ma de men la no dini ala ma sabatina ne ime barakala sigirin kanu ala ma de men la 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 sigirin che ana musulu ala ma de men la sigirin che ana musulu ala ma de men la ni ala sonna talata la de men na ko ka fawle mara tumaro ni mu mase hankili de se swajiri seri koro ko ki ya jama ne ime barakala inna allah etisi na kariya ko se ulu badini etisi na kariya
aye sira kaya ni seri nya ko ndala ale le way wala ko somrando sumaya ba se wulu wadimi somrando ale sumuti ala ma be no ya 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 ala ma be no ne me barakala jangaro lo ala mo basira jangaro lo ala mo basira jangaro lo ala mo basira jangaro lo ala ma basira bele ya ala ma lawriya bulu ko ya ala ma no ya misiri to ala ma no ya misiri to ala ma no ya misiri to ala ma no ya ala ba ke muhammad rasulullah sife koma yo ke baraka mo danga to ka sife sale e ba ke na sife watan ko e ba ke muhammad rasulullah ma to o ke mo di baraka ye muhammad se ba nye fe me di la ti ma bi halo a den cema nam so ma ayela man ko ronfla e bele ya ke sila wulu ka ko ala ko fodin kera mo la sila ya ne to ka kuma bele fo mi men ti ala ko nan ye wule ma ko sife watan ko ke ya ko ne mi baraka la soli ala Sayala wonyinamu alajiti la ilaha illallah kanga wali juba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Sayala alajindaru lati batala ila duawula kanga wali juba la ilaha illallah la ilaha illallah Sali ala kabari ala jinata la ilaha tonyala jamano sumayata la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Sali ala ndenuna talajiya la ilaha duaula wa kensi dua ukenye la ilaha illallah la ilaha illallah wali juba la ilaha illallah jamano be la wali juba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fali alan terube la jile ko la ilaha lisinin delbe son ta la jiyen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sonta la jile la ilaha tonyala alaji wali juba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha kali alango dunia to bo mandi la ilaha illallah arikia masoto mandi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah be baralo te la ilaha illallah adamo be baralo la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kali ala nadia tamo mending la ilaha tonyala alambe rasul la jien la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah tobo mandi arikiya masoto mandi jongo data kubala saliyaran ko kabari alla jinata la ilaha tonyala jamano diata ten la ilaha illallah muhammad wa ali muhammad wa sallallahu alaihi wasallam laijan ko jamai hakato bara sonaya naam wo bara sonaya naam Amra Bob Kenelo. Naam. Amra Sensi Bondal. Naam. Alama Jonje Hamino. Naam. Nyen Sarala Badinula. Naam. Ali Kolosin Kamma Kosabe. Naam.
duwawu sɔnɔyalen kɔ ni ala sɔnna mɔli yela ala la alukana la karamɔgɔ solo la karamɔgɔ solo ye tumbo ani baba ni ala sɔnna nkan ala le ma men k'i sɔn kira yamolu ye ni ala sɔnna nkan ala le ma men di yɛrɛ ne yimɛlu ma laji yi makasila ala le ye men ka bonya di ulu anzumulu ma nye mansale ma nlɔnɔ nin dɔ lahara gbɛlɛya natuma danfɛn tɛ se ko la kɛnɛ mɛn kan fo dalikɛbaa kelen o gbɛlɛya la suma di ni cɛba kelen mɛn ma tora kelen san sanfa namina tu moyiden muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kisi ani nɛma jirinɛnba ye a kelen de ye danfɛn ni kun kala lahara kɛnɛ kan mansa min ka bonya o don ma ɲɛ kuma la o hɔrɔma n'a baraka le kɔnɔ silamɛ la i toloma lɔ dɛ dunuya ye waati kurun de di ale ye sinɔla ba sinɔ ka kunu ye mɛn yɛlɛ sibo lɔ ɲɛ kumali ɲɛ yɔrɔ min dɔ ten mansa min ye waati gbɛlɛn fila kɔnɔ gbɛna nye mansa wele madiya ko rɔ nlɔnɔ nin lɔ waati gbɛlɛn fɔlɔ nye kumali ye yɔrɔ min nɔ ten militi tɛ tɛmɛ segonde tɛ dafa lɛri tɛ dafa ni dimina malaka tɛ adamaden dɔ ma sama k'a ko wadi lahara ni mina ye waati gbɛlɛnbale de i da fɔ le ko kasikan tɛ ile la kabila kɔnɔ bi ma a kabila wɛrɛ kɔnɔ waati gbɛlɛn filanan mansa min ye o fɛnɛ kɔnɔ gbɛna militi tɛ tɛmɛ segonde tɛ tɛmɛ lɛri tɛ dafa ni densɔrɔmuso dɔ tɛ tin kan kana mɔgɔw dɔw bila dunya kɔnɔ tin ye waati gbɛlɛn de di dɛ mansa min ye o nɔgɔya la ka ban ka o gbɛlɛya kɛbaa la ɲina gbɛlɛya o la ka kuda fana cɛko bila kɔnɔ mansa min ye o kɛla hali ni gbɛlɛya min nanɛ lu nin kɔnɔ bi mansa kelen wolo o to alu la ɲina la gbɛlɛya o la k'a nɔrɔbila kɛ hɛrɛ n ye mansa wele la se tɛ ne ye den ni nduma ye ila ni kumakan na i ba ni fa ye diya ye i ɲa lɔ ni ne tunya de den man kan ka bɔ sɔgɔma fewu n'i ma fɔ i ba ma ko i sɔgɔma n fa i sɔgɔma n fa mara wa i b'a dɔn fɛnɛ alu y'a lɔn k'i b'a dɔn ko t'i la alu y'a cɛ ala ye bɛɛ k'i ba n'i fa fɛ baraka k'i doni lɔ ɲalɔ baraka tɛ sɔrɔ na fo n'i tɔɔrɔra baraka dɔ fɛnɛ sɔrɔ tɔ mɛn na i b'i n'i la baraka kan o bolo o diɲɛna ko o wele ka to i le gonyana ko di n'i ma kɛ sabari baadi i t'a ma sɔrɔ i do wa den dɔ ye o tin y'a dɔn kojuguya mais ele diɲɛna mɔ tɛ o di file wole ladiyanya ta ye fɛn min kɔ sayida ma sɔrɔ n ye ne lalili kan ni mɔgɔbaya lɔ gbadi la mɔgɔbaya subasuma ye baraka le di ni tɔɔtiya lɔ gbadi la k'a to a ma a subasuma ye baraka le di ni daraja lɔ gbadi la a subasuma ye baraka le di ni k'i to dunya daraja ɲini kan k'i to dunya mɔgɔbaya ɲini kan i ma sɔn baraka fɔlɔ ɲini ma san yiri ka jan ka tɔɲɛ ni tɔɔrɔya mina mɔgɔ dɔ fɛ mɔgɔ ma kɔnɔ gbɛlɛma ala ma kɔnɔ di mɔgɔ jɔnya le gbɛlɛma ka tɛmɛ ala jɔnya kan ne kelen na mandi mɔgɔ waa tɛmɛ le la mandi ne kelen fɛn de n bolo mais i tɛna sɔrɔ nafolo ni n diyannankolo diyar'i ye
nyen ne lalilika namu kan jin kaba namu yirika beitulo malo kumanina namu ba kan jamana namu beitulo malo kumanina ikara solo ko do kumanin ta yi muna fambo ala imake solo ko do imuna fambo kumanina tono la dunia ani kiyama namu koro mara alamadiya san saraka folenko namu daro dame na fato tumulu la londo nato famaji sunte ko do ne kalamade namu nsibo kangbelente desibo la chirala katrete ko ka alayi namu isuno to nyame man suno to teni ninta kunfia kuma ne la maga kan dunya kono ka ko boro sa wo mena noro mollela man samme ko bolaro wole bara jiro mena te ko nye kuma nsa wola baba sen ne baba sen ne baba sen ila lo si ko ja ko ala ye ka wande we sila noro din sila asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam arandeme masani nandeme ajamara mariana dene alabiri deme aro santani fila mfama malo ele kanya to barana munado barakalife barake santani saba mfama malo ele yere yedu wudeni alati malo abarake santani nani mfama malo horo musonyani kela dene mfama malo abarake santani lolu mfama malo ele yere ye baraka yinena ile te malo aka jubali gani mfate malo musonyani kela dene alati malo namara madenke baraka yife aya jokori yawra tasu kurba mula laijan bisa buro kele ye ko dama o ke jeli kala seri mara sawa ni ala sona to sabialu na koro san saraka lu fo koro alu yisi alu ala mafula alu sono mela karamo solo le ye alu nyakse fulala koni alu ye mari alu sono mela alu ye ala ye alu sono mela basi korote subagaya mori jugulu nyebori kuma yeleman ko fenfen kabla lu kono wulu nyebori le mollo la bela mori jugu soma ke jugu subaga jugu ulu nyesilenye meye danfinu adama lu dobi ala nyesilenye obaso bati mollo modi du arjine mote manyinika mais kramo solo le défenseur di maran lo défenseur la bite dona ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu sika bo alulo kibaron nanen ko alabulo tasabiya ben nanen ko alabulo limanayan nanen ko alabulo ka fo ko kuma yela mamodo di alubo korotela o sika bodo tamayi bodo wala te diolo inshallah e galon kele mran kanadi na katire ko somano ya yetunya ledi basi ko yetunya ledi mran kanadi be kan jamana be jina ni mogo fana fini fara gbe alu yido ja jombe na arabala ban aye desoro musolo toy anu ye arabala banu kenelu kunsiri nekelen toka lajine kadogo mali afriki be ni chemen sera nambi makono lahara ni do masse ina isembo koma yelemando mawlidi manjandi de kakila la salatuke nuru din islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam alamara chekante ni nkera chekante la monyo nyakoro katoro ji werena ile alate somalu ka fenfe na danka ma ya bela na bese makamalo
ni non ju ila kelenya le di fula nantila netene adama den fenfe ni bala la limana ya nema fula ni jala o fenfe ye dunya kono bi tele ni radio kan ani menu ye kene kan maralu itra ya be bila horoma sansan kono memba anyajulo ando memba anyajulo lo e ka gogora ko lale e o nyamo ne ya la krikara onya di to wala so namini jama hami ala mano kono do fililu ala malu basira Allah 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 ma memba ke Allah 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 la ilaha illallah محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين woli malo an barka bla foli amrata ka di Nurdin TV la bela dinama 4 radio la men kal bela dinafo bakele no jombe sidi ala tando kabako le koni duali anna moba anna kutubu anna sheku anna amirul mu'minina la yel hazo Seb Suleiman Sibedi ambassadeur de la paix pour l'UNESCO en Afrique de l'Ouest défenseur kilo biolo anna msul la bundala kilo luti la bundala fama ani fantan kilo bela bundala ala ko la rabili ani nyini koni ko ta ko la munyuka o kana do mol la bon ko na mema el hazo Seb Suleiman Sibedi santa anani kuma kan kelempe ko to ko di wala ko ne kalmatu sara ko ndi ala islanya kuma le ko fo gambulo ka fo dondo ka fo lenkene maro ka bara dondo ka bara lenkene maro ana moba aka men soron ka ira ka biya islama din ko bela dinan ko na big masinima o men ben utukaro tere mo ani ko no ma sangwa fla mo ani kelena ela Seb Suleiman Sibedi moba bara men soron ka ina sanu ko na ko ni bita ko ni ka ira kala aka do ko ni amanyo soron ka tele flam lo flam no ko ira ka bela dinan ko na kama soro akren soron kala ke bansa ne de kuma kelen gela men fo moba ko ni bolo ni ka pese ko ni kala jala aberse kuma wakelen ko ni bola tellement que kuma sahana ko jwa tellement que kuma kala ke bansa ne ko ndi ko ira ka jamala ela Seb Suleiman Sibedi moba abango mansa tandola binyolo masa seti mansa fankama o men ka jama rika jan ko na ka fo binyolo ale ko ni sena abana binyolo ka ko si akuma kan ko le ko ni ma kama so mo fe ye jua fo araba de ni yesu ya wakele wole ko ka fsa wuya fo ndi aka ira ka binyolo men radio kan kala me men television kan bi ka ba fele dunya ka be ko na men internet kan binyolo ka ma fele abuture ko sababula mo ba ko na kinyasi mo bela dinan ko na bi ka ira kala ko ne ko anyes la lanye to ko ne wo ko na la lanye le ko na ni ayi to nyuma ko ndi an kana flaka fo ala ma nyasula de ne ko ni ma an kana wakati nyasula de ne ko ni ma ala so ko na kama so mo fe ko kun ko le ko wala ni ayi kun ko ju ko ndi ela Seb Suleiman Sibedi mo bamba ko ala islanya kuma ko fala binyolo aka masisi mun kan binyolo ala kuma ro anya gede ma kuma fankelen bela dinan ko mun kan bi wala ko ni baraka ko ndi ani tunya aka ira ka ra badin na binyolo e kala kedi e kala musodi e kala krandindi e kala mete nyina di kala senekala di ko ra badin ko ni anya sebe do baraka nyine ko ni ma anya gede ma ko ira ka bela dinan an kan ka baraka nyine momo ko ni fe anya baraka nyine wulu fe akara an fala kalli akara na kalli akara ko kala kalli akara kara mola kalli akara an momo ko ta fefen ko ndi ara badin kan ka baraka so momo ko na e kala kedi kala musodi ira ja baraka nyine o fe tunya men ko ndi ko le ko ni baraka de ela Seb Suleiman Sibedi aka ira ka binyolo ko motre la baraka den ko ni sukole ko no ala maliya ko ko site jonjo du ko kan ko ira ka bela dinan mo ba ko ko ala kuma ro ko baraka bakke femen ko ndi bakke no ka ira kala ko jine ko ni ye do ne ka baraka do ji ka jin ko ni ko wo do baraka ko ni ma ko ira ka bela dinan baraka ye jimen ko no ka ira kala ala minne muna wala ko ndi gboro wulin ko ndi na ye wulin juba ko ndi ko beta ko la taxe kan o baraka bakke femen ko ndi abaka jimen ko no ba araba den ko fi jigele ko ni anyabra ma sankelen ko te sanfla ko te sansaba ko te sannan ko te araba den ko ni fi jigele baraka ko ni nyinna kama so ko ni ala minne femen ko na o bela dinan ko ni femen ko ndi men ko ni ta taxe ko ndo ko ira ka bela dinan ko na pro mo ba akima sisi o kambi anyabra ma para badin ko anyan sebe do baraka nyinne ko na ko ira ka bela dinan ko na akoto ma se jonyon ta binyolo bate mo ba do ko ni ma no da surun do eduye kanka al mamba di binyolo men ye gbolo kan binyolo dinan nyamo na yel hazo kramo bangali kabadi o ga baraka men nyini akramo fe ka tete afama ni aye la siriki kabako na la mala ya fara ko ni ma kramo siriki la bangali ko na ka baraka men nyini o fe ko yo tono ko na binyolo ko ira ka bela dinan ko te gele gina ko na binyolo fama bulo fantambulo na sarama na kramo bangali kabako na kanka al mamba dinan nyamo ko ni bekan jamana kan akoira ka bela dinan ko na binyolo kabanka example ta juma wala ko ni asron fa ko ndi o ga munyu ni tora men ko ni ke kramo baraka nyini ko ndo bate jankana mo ba ka do fo kan binyolo anyagre ma ko anyan sebe do baraka nyini ko na
na ale fele men kan binyolo ka ke mo ba binyolo ka kala buru kan ko ila ka bela dinan ko na ali ale tele ko ni la malki tele ma be nyoma ko ni men le melka bulu kan binyolo jankana mo balo awul binyala binyolo ka dan wala ko ke amoy ba ko son ko ila ka bela dinan kan kan segba men yo no binyolo na ay ka mo segba de ala mala ya farama ka dan wala ka wulu bunya sadi do so ko ka mo segba ko tonoro ka mo talibi ala mala ya farama men yo la bulu kan binyolo ala sona ko ale ko ma ye ka wulu bunya ka wulu bilia ko place to albolo mo ba ka do fo kan be ala ko adu so na men ko ka wala tono ko ndo ko ila ka bela dinan ni beka to masele ko ndi ka ila ka rabali na binyolo e kala murjini ba ka ko lendi ba e kala metenyi na di ba kala bila di ba ko anya se be do baraka le ko ni ma na fa ko ni wole ko na dunya ani arkema ko ila ka bela dinan para bali man kan ka presi nya sula dinan ko ni ma iche ko ni ma ye baraka ni to mana ko ni kan ka baraka ko so to mana men ko na ko ila ka bela dinan ko na la sexuellement libe aban ko do fala baraka ko kan binyolo akada ka rabali ko na ko anyi tunya le ko ni ka anse simbolo ko ndi fa bela dinan ko ndo kama so baraka le tunya ko le wala nyon fe ko ila ka bela dinan ko anyi wuli ya men kan kan fa wati bela dinan wuli ya ko ko bela ko ntala wala ko ni baraka dinan ko ndi ko ila ka bela dinan ko na ko nya se do baraka ni ma mo ba ban ko se man ba ko fala baraka ko kan binyolo ka rabali na li wala binyolo akmara annam sul nya binyolo wali aljanto al furikele ko ndo ko ila ka bela dinan ko na muso ko ne dam ndum be betula bon ko no dam ndum ay kana fo kiya bela dinan ko la bon ko ni dinu ka damu ki furike ko to mo ma ko ndo ka to konko do ka to me ya ko ndo ko ila ka bela dinan ako to ma se juma ka mundi binyolo ko mi si fama ndum mi si fama bela dinan ko ndi ba mo ko ka ila ka la ko le ko ni binyadi ko ila ka bela dinan mun ga ke binya ko ndi mi si fama bela dinan ko ndi ko le te binya ko ndo binya le ko ni mun na ka te mi si fama bela dinan ko nga ko ba ko to ma se binyolo ko ila ka annam sulla ka ban ka kuma luti ni binyolo ka kuma din ko ni binyolo mo ba baraka ni ko ni ko ila ka bela dinan ko na ila sexuellement libe akada ka binyolo ko anya ma bodanka ko na danka ko ni ko amanya sula den ne ko ma kama so mun fe danka ba ko raba den fe akala jole ko ni e ba do men danka di duro e ba go men adi boro ko ila ka bela dinan baraka wole tulama wole ko ni ko nya raba den ko ma dunya enerke ma kama so e ba do ko men baraka di duro e ba go men baraka di boro ko ila ka bela dinan mo ba ban ko do fala binyolo baraka ko ni ka kata danka ko ni mantro ko ni ka ko beta ko la tuyan tilen ko ni ka ban ko araba den dalila wala bi bukan tan saba tenen ka bola mo ba ka fo binyolo ko sraka sabana men ko ndi ni ay san sraka di wole ko ni kamin saba ko ni kamin saba ko ni mo ba ka jama do ko na binyolo ko ambela dinan ko no bo kamin saba men ni afla forma ko kan kata ka di juma wole ko ni salma wulla ko ni e do salma wulla kelen ko ma ka do kelen fela ato kelen e bala almami men ko na kala jula ya fa ko ndo ila to kelen ko ta ka do ma almen ni almami te kelen di yeso men ko no ye jamana men ko no ye sidin kala men ko ndo e bala araba di men ko na e ato kamin to kelen ko ya ta ka do ma ko ila ka bela dinan ko na wol ma mo ba men ba ke no ila baraka ni molo ila ta ka do ma o bela dinan ko ni kuma ko no ko ila ka bela dinan na fa men ko ni solla saba ko na fa men ko ni burukala tan an saba ko na ko la sukra ko ka ni men ko soro ko ta ko la kamin saba ko ka mo ba ko fo am bela dinan ko ni binyolo na la kanu na pembe ko ni ko da bela dinan ko ni yobo aban ko saka men bela dinan ko fala binyolo aka jasal ta ka di joma ko ko ni men araba dinan kan binyolo kal magbana ya ni aye sonu ko ndi tele bal ko ni kan binyolo la ye réseaux sociaux ko ndi ka da ka bela dinan ko na ko mo la hakli si watina ikin la wuri ta ka di mo sile ko ni ma ko kara mo sile ko la ko na di ye ale ko ni ru haya masro anni ka karo kelen ko ni ka tila appel ko ntala wal ma almanyo masro yisi ru ya ma ko na al karo kelen ko ni ko ya ka bela dinan ko na mo siki so kila wuri ta ka di mo ko ni ma e ma mo men ko lambe malon sini ka fudu ko nta kala ile sama ko kara mo sile ko na di ka so kara mo sile ta di bi ata di sini e la wuri ko na amatu bolo amase kara mo sile kan makan kan do la wuri ko na amako nyema ko ya ka bela dinan ko na akoje sam la kanta binyolo ka di araba ma men ni Allah wala alkum fe katata arna kare wulu ko ma ka kuma wuri nya binyolo anyagre ma baba ko ni banko la ka ira ka bela dinan ko na ma men ko ni ye flakan ka fo ala ma watin ko na ni aye flanka fo ko ni sumani anyondolo aka ira ka wulu binyolo ale fembe kan binyolo ka rabi araba ma dibi ko ndo ni ay dabar ma fen ko ndi ka fo ko jombe na rabla ba ko ali basil ko kun sidi aka ira ka la ko inan san ko na ka ke ala ro ka fo la ro basi den kelen ko ni ko inan san na atana ko nyala nya sura den ko ni ma ni men ko ni mala ala ela jombe na rabla ko ni ya akun sidi ko ni ale tola ni ka kun sidi atola ni basi kelen pesa ka ko nya adima ko na gema na do ma ko nya mawuli ko ni manjam to araba den ko andi den kelen di asala tu ko ni ken menye kisi annama nya mawuli lon ko ila ka belad nan ko na mo ba kala likanta binyolo ka araba den ma fen fen nasina juma ke ko ni ma binyolo ko kala lita ka di abelad den ma ka ban ka do ke araba den ko ni yabi fen fen ko na ka ba wula sunna ka ba wula janna kana ki maro beldi ka ta sabiya ko ni ma aka do ke annam sul nyabi anyare ma ka ban ka do ke batte jankana mo bal nye wol men ko ni ka alko baraka ma ko ni si dolan ko ko jombe na te tante mini ma ko ila ka belad na aka do ke wul nyabi anyare ma ni aye jankana mo baldi ka ta fla du ko ni ma ka do ko belad den ngabi ka do ke lajina mo bal nye kan kan batte mo bala ka do ke abelad den ko ni sin mo ba to alabula ko la ko ma so na bi aka ta to ko traka gire gire ko ndi ko ila ka belad na kama so jama ko ni fundi ni anyare ma keni muso dini ani mo ba aka ila ka araba den ko na binyolo bonda ko ni ko ko ale masale ko ni gilla wati belen fla ko ni ko mansa men ko ndi wati belen fla to do gredi leri to la ko ni ko na militi to la ko nya lon to la ko nya sant la ko nya kalo to la ko nya ni ni mena ka ko araba den do kan kama sama ko adi arkema wati to la ko nya fifi dinyo ko no 100 militi ka trete karo ko ni ma ko beta ko la segon kan ni de som so do ko te den do kan ka banki ka bla du ko kan wati belen fla ko no gamba
me odi ni aye masa city masa fan kamade aka wole kili binyon lo bonda konna kayra ka bela dinan konna wati bela fla me odi masa men koni wondura bela koni kala kayra di aka gisu suma kondi aka aki araba den bela dinan konni bi fen konna ne al hami men don baka binyon lo Allah lu kono al ni kami men don baka al ni kono kala men don baka al ni ilana men baka kuma sa koni Allah ilana wo kuma sa koni bela dinan konni ilama ka beke al ni gisu suma de aka al ni hada kondi aka al ni karama de ko ila ka bela dinan konna ela sexual man sibe baba konna bisranu koni atun kasiya anyare ma abebu muna muma wala koni Allah islam yakumalde ko ila ka bela dinan amral fo wati na kalkulunke antun kasiya no binyon lo journalist lu ka fra television konna katata radio ma ka tra big masi kan kondo kadam na abutre ma wala katata ya musa ben suma wala tra ana jia kan kala si alma amra san fina sangara na multirambe kadam na amfali kamera ma ka fra ma wala katata mohamed konde ma ka fra wala da sada kolla ko ta kola ibrahima so sores ga bela dinan kontra ya la infali kamera ci mamur finan denke o finan tra ya no binyon lo technique kankan murba kunate o magine katata ma bangura ma ko ta kola musa kunate kan sigin fanta bakar ba wala magini ye tele resila join ka programmation ke wala kunni mohamed sirif di haidara kadan tele ke jama bela dinan kontoro television na katata radio ma internet wala kenan surutu di ka fra bin ko jamana la ay television ma fena wati bela dinan konna ay radio la ma wati bela dinan ko ko natim to wala program kan kero association nurul islam islam ala sabatini ala urki buluma aldina kana famia so bela dinan ko ma wa salam. Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Mm-hmm.